mis niños, ¿cómo están? El día de hoy vamos a hacer otra actividad de nuestro libro de Increíblemente que tengo por acá y vamos a sacar esta hojita de acá que se llama Memoria Auditiva. Es la página 41. ¿Está bien, mis chicos? Y quiero que tengas un color o un plumón de color rojo y de color azul. Bien, mis chicos, y ahora quiero que veas, por favor, ¿está bien, mis chicos? Esta hoja. Y vamos a recordar qué animalitos son y cómo hace cada uno de ellos. Vamos a ver entonces, este es un gato. ¿Y cómo hace el gato? Miau. Muy bien. ¿Qué animalito será este de acá? Un pollito. ¿Y cómo hace el pollito? Pío, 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 pío. Muy bien. Y luego tenemos por acá al chanchito, ¿verdad? ¿Y cómo es el chanchito? Oy, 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 oy. Muy bien. Y luego tenemos por acá a la vaquita. ¿Y cómo es la vaca? Mu. Y tenemos por acá al perrito. ¿Cómo es el perrito? Muy bien, chicos. Así que no nos vamos a olvidar de estos sonidos de los animales. Ahora, mis chicos, ya que ya recordamos y ya sabes cómo hace cada animalito, ¿está bien, mis chicos? Quiero que te concentres muy bien. Y vas a sacar tu color rojo, ¿está bien, mis chicos? Y vas a pintar el recuadro del animalito que hace miau, miau. ¿Qué animalito hace miau? ¿Será el chanchito? ¿Será el pollito, el gatito, el perro o la vaca? Así que vas a pintar el recuadro del animalito que hace miau. ¿Cuál será? Vamos a ver. Vamos a ver. Pinta, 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 pinta. Muy bien. Vamos a pintar. Muy bien. Es acá donde está el gatito, ¿verdad? El gatito hace miau. Muy bien, mis chicos. Y así voy pintando todo, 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 todo. Muy bien, mis chicos. Pinto todo el recuadro. Muy bien, mis niños, excelente. Entonces, luego de que ya pinté todo el recuadro, ¿verdad? Voy ahora a pintar otro animalito más. ¿Está bien, chicos? Igual, con mi color rojo, voy a pintar el animalito que hace bu, bu. ¿Cuál será? ¿Será el chanchito? ¿Será el pollito? ¿Será la vaca o el perro? ¿Quién será? Será la vaca. Muy bien, chicos. Así que vamos a pintar el recuadro de la vaquita. Muy bien. Pinto, pinto todo. Muy bien. Pinto todo el recuadro de la vaquita. Muy bien, chicos, excelente. Ya voy dos animalitos. Mira, muy bien. Y ahora, chicos, el último. Vamos a pintar también con color rojo el recuadro del animalito que hace oink, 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 oink. ¿Cuál será? ¿El pollito, el perrito o el chanchito? ¿Cuál será? Muy bien, el chanchito. Voy a pintar el recuadro de mi amigo el chanchito. Muy bien, lo pinto.
Muy bien. Muy bien, mis chicos, excelente. Y ahora, mis niños, vamos a sacar nuestro color azul. Está ahí, mis chicos, y vamos a pintar el animalito. Vamos a pintar el animalito que hace pío, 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 pío. Vamos a ver cuál nos queda. Nos queda el pollito y nos queda el perrito. ¿Cuál de los dos será? El pollito. Muy bien. Que hace pío, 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 pío. Muy bien. Pintamos entonces. Muy bien. ¿Dónde está el pollito que hace pío, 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 pío? Muy bien. Pinto. Muy bien, mis chicos. Excelente. Y ahora me queda uno más. Vamos a ver de qué color lo vamos a pintar. Vamos a pintar un recuadro del animal que hace ¡wum, wum, wum! ¡Wum, wum, wum! ¿Cuál será? El perrito que es el último que queda. Muy bien, chicos. Lo pintamos entonces. Y con eso ya terminamos. Pintamos todo. Muy bien. Listo. Ya está, chicos. Esto es ya, está lista la actividad, pero todavía no hemos terminado. Vamos a sacar ahora, chicos, esta hojita de acá de nuestro libro de materiales recreativos, que también nos va a servir de mucho para poder reconocer los sonidos, no solamente de animales, sino también de algunos objetos. ¿Está bien, chicos? Entonces, como siempre, está bien, vamos a desglosarlo con mucho cuidado para evitar que se pueda romper. Muy bien, lo voy haciendo, lo voy sacando. Y este cubo, chicos, va a ser de mucha ayuda. Así que siempre hay que tratar de guardarlo. Y nos va a servir para otras actividades, seguramente en casa, para poder jugar con mamá, con papá. Listo. Muy bien, chicos. Entonces, ahora lo que voy a hacer es doblar estas partecitas de acá. Y estas partecitas de acá los voy a doblar. Las doblo. Muy bien, chicos. Y ahora también voy a doblar estas de acá. Y ahora lo que voy a hacer es pegarlo. Voy a sacar mi gomita, mi silicona. Y voy a pegar mi cubito. Muy bien, de hecho, goma a las pestañitas nada más. He doblado. Y con eso va a ser más que suficiente. Muy bien, chicos. Entonces, pego aquí, pego aquí, pego aquí y pego aquí. Y me va a quedar, mis chicos, de esta manera. ¿Ves? Me aseguro pegar bien, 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 bien todas las partecitas. Muy bien, chicos. Y ahora esto me sirve de mucho porque voy a poder jugar. Está bien, y voy a poder reconocer los sonidos de estos objetos y también de animales. Vamos a lanzarlo. ¡Ah! Me salió el león. ¿Cómo hace el león? ¡Ruah! ¿No es cierto? Muy bien, voy a volver a lanzarlo.
y me salió el carro. ¿Cómo es el carro? Rrrn, rrrn. Muy bien, voy a volver a lanzarlo y me salió el martillo. ¿Cómo es el martillo? Toc, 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 toc. Muy bien, mis chicos. Y así que ahora me mandan la fotito de qué tal les quedó y aprovechen en jugar de repente con mamá, con papá, las personas que estén en casa cuidándolos. Muy bien, mis chicos.